Two, one, engine 11, start. Sí, awe mainta nos ta selebrá e konklushon di un proyekto hopi importante pa nos pais, ta ekspanshon di loke nos ta yama RISEP fase tres, ta un planta eksistente kaba, pero ku nos mester a ekspandé ku dos motor adishonal pa un total di 36 megawatt, lokual ta kapasidat nesesario pa nos por kumpli ku e demanda di nos pais ku a bin ta subi konsiderablemente desde 2024 i ku awokinan nos ta nos tin e kapasidat kinan i nos ta nos tin sufisiente pa nos por deal ku e situashon ku nos konosé riba nos pais kaminda ku nos tin un turismo kresiente, nos tin tambe sistemanan òf situashonnan klimatológiko ku ta kondusí temperatura mas halto i ku tin mas uso di airco. Pues mi por bisa ku den e forma kinan web i Aruba perkurá ku nos tin sufisiente kapasidat i ku den un periodo manera awo kada aña ta bira mas trempan, pero tradishonalmente luna di august, sèptèmber, òktober ku ta ku falta no tin biento ku ku ta kalor anto ku nos tin nos por kumpli ku nos komunidat ku e suministro di energia. Siaramente nos ta keda huntu ku web i Wärtsilä kaminda ku tin entrega di dos motor nobo anto ku un kapasidat di produkshon di 36 megawatt. Esei ta hasi posibel ku Aruba ta garantisá ku nos por kumpli ku e responsabilidat ku nos tin energétiko. E ta hopi importante pa realisá ku Aruba ta un pais den demanda haltu, kresiendo. Nos e demanda dor ku ta bini op mas hende na nos pais, e demanda tambe pa energia ta subi i ku e mundo moderno di awendia bo mester perkurá pa por kumpli. I i web un bes mas ta demostrá ku ora bo tin un tim di profeshonal trahando, bo tin ekspertonan den bo board, bo direk, bo direktiva, bo raad van bestuurnan profeshonal, ku nan ta deliver di un forma eksepshonal. Esei un bes mas ta keda demostrá awe. Tin diferente otro proyekto den ta para i e direktor a duna un presentashon kaminda el a mustra di unda nos a bin, unda nos ta awe, unda nos ta bayendo i tambe el a duna e indikashon riba e aspekto di e renewablesnan ku mester bini, dus pa ta wind energy i tambe kon nos bai sigui pa redusí e carbon footprint di pais Aruba. Hopi importante ku nos por kumpli ku nos klientenan, hopi importante ku e proyektonan aki ta wòrdu hasi den forma profeshonal i ku esnan ku a commit nan mes pa hasi e proyektonan ta hasiel di un forma di un nivel sumamente halto. I na tempu. E proyekto ke wòrdu entregá un siman promé ku e einddatum i esei ta lógikamente wens pa pais Aruba. Awor aki manda boso sa nos ta usando agregatoren, dus delkonan por bisa òf motornan ku ta di hür, ku ta kosta mas i awor aki nos ta bai bèk riba nos mesun kapasidat di e planta. Sí, awe web ta tin selebrashon di ekspanshon di Race Fase 3 i na. Splika dikon e ta nesesario tur e prosesonan. E bo ta wak ku web ta on top of things. Dus e kresementu den demanda, web ta antisip'é, web ta prepará p'e, web ta zòrg ku nos tin mas ku no ta nesesario pa por kumpli ku e demanda. Kinan bo ta wak ku na Aruba nos ta kustumá ku nos tin awa i koriente 24 shete. Pero hopi trabou ta bai tras di esei pa esei pa nos logra esei. I mester bisa e team di web ta hasi un tremendo trabou. Awe nan a mustra tambe live kon nan a start dos di e motornan, motor 11 ku 12. Hopi impresionante. Un pabien na mi koleganan, ex koleganan. Tremendo trabou, keep it up. Aruba ta depende di boso i e kalidat ei nos ta kustumá di dje. Nos tin un demanda hopi halto na Aruba di 150 megawatt nei, pero web a perkurá pa nos tin un kapasidat di 200 y pico megawatt, ke men nos tin mas ku sufisiente pa kubri lokual mester pa lokual ta konsumo di energia. Awor web su su next step segun mi lo ta e parti di sustainable i looking forward pa wak kiko web tin pa pa nos den e area ei.